A croeso i sesiwn arall o Seicoleg, Safon Uwch, a heno chi'n mynd i astudio adolygu testunau 13 a nawr mi trosglwyddo i Mrs Sandra Selden. So noswaith i bawb, gobeithio bod wythnos nôl wedi bod yn iawn yn yr ysgol a neis i bod actually yn y stafell dysgu. Fi wedi dwlu maes draw, so heno dyn ni'n edrych ar testunau uned 3 sef goblygiadau byd real a'r adran A astudiau ymddygiadau gwahanol. So y testunau sydd ar gael, so mae 6 testun ar gael ar adran A yn y papur yma. Ac efallai rydych wedi dysgu testunau gwahanol gan gynnwys ymddygiadau caethiwys, ymddygiadau spectrum awtistig, ymddygiadau bwlio, ond heno fi'n mynd i canolbwyntio ar y 3 yma, so fi'n ymddiheurio os dim ond un sy'n codi yn yr hyn chi'n dysgu, ond o leia bydd strwythur yn rhedeg yr un fath trwy gydol y pwynt pŵer yma i chi weld. So fi'n mynd i ganolbwyntio ar schizophrenia, straen ac ymddygiadau troseddol. So strwythur y cwestiynau, so mae papur arholiad uned 3 wedi rannu mewn i adrannau, gyda phob un a 2 neu 3 cwestiwn, gyda chyfanswm o 25 marc. Mae'r marciau yma wedi rannu mewn i 2 cwestiwn, sef disgrifio, sef A, gair gorchymyn y cwestiwn yma ac fel arfer yn gofyn am 2 eglurhad am rhywbeth sy'n ymwneud â'r adran yr ydych wedi astudio. So felly mae fe fel arfer yn cyfanswm o 10 marc, 5 a 5, gyda sgiliau AA1 ac AA2. Wedyn, cwestiwn B, fel arfer yn werthuso a neu thrafod. Okay? A fel arfer yn gwerth 15 marc. Nawr mae hwn yn gallu fod ond 15 marc, ond weithiau mae fe'n gallu cael ei rannu, ond ddim yn aml iawn. So, yn yr ateb mae angen i'ch cael AA2, sef tystiolaeth, AA3, sef trafod neu gwerthuso. So, chi'n pwyso a mesur yma. So, gan i ddechrau gyda schizophrenia. Okay, prif esboniadau yn yr adran yma, mae fe wedi cael ei rhannu a torri i lawr i wahanol esboniadau. Ond i ddechrau mae yna nodweddion. A fel arfer dyma lle mae cwestiwn A yn dod, sef nodweddion schizophrenia. So mae angen dysgu'r nodweddion yma, fel dwedais i, mae hwn yn gallu codi fel cwestiwn A, disgrifio. Wedyn, ym mhob un, dim ots pa uned chi wedi adolygu, mae yna esboniadau biolegol, gwahaniaethau unigol, seicolegol cymdeithasol a dulliau addasu ymddygiad. So, i ymwneud â schizophrenia, eich esboniadau biolegol yw ragdybiaeth dopamin neu anormaleddau adeileddol. Wedyn, gyda gwahaniaethau unigol, mae ymagwedd seicodynamig a ymagwedd wybyddol. Wedyn seicolegol cymdeithasol mae teuluoedd camweithredol neu ffactorau cymdeithasol, a wedyn dulliau addasu ymddygiad yw gwrthseicotig neu therapi ymddygiad gwybyddol, sef cognitive behavioural therapy, CBT. So ba fath o cwestiynau sydd wedi codi. So beth fi'n mynd i wneud yw, gan fod cybac wedi canolbwyntio ar 3 blwyddyn arbennig, sef 2017-18 a 19, dwi'n mynd trwy y papurau yma a'r cwestiynau sydd wedi codi a rhyw fath o syniad sut i ateb y rhain. So, 2017, cwestiwn A, disgrifiwch 2 esboniad gwahaniaethau unigol o schizophrenia. Wedyn B oedd esboniwch yn fyr, sut gall esboniadau biolegol cael eu cymhwyso ar gyfer addasu schizophrenia, a wedyn gwerthuswch esboniadau biolegol. So mae nhw fel arfer yn pendant yn yr hyn maen nhw'n eisiau, ac yn bendant yn yr esboniad maen nhw eisiau chi disgrifio neu gwerthuso. So, os ydych chi yn ateb y cwestiwn yma, disgrifiwch 2 esboniad, yn gyntaf nodwch beth ydynt. So, wneud yn glir pa 2 chi'n mynd i esbonio yn syth, fel bod yr arholwr yn gallu gweld union eich bod chi'n mynd i ateb hwn. So, yn amlwg, mae ymagwedd seicodynamig a mae ymagwedd wybyddol. Wedyn, chi'n mynd ymlaen i ddisgrifio un i'r llall. So, ymagwedd seicodynamig yn amlwg yn ymagwedd Freud. Chi'n methu ateb hwn heb Freud. Byddwch chi'n cynnwys prif geiriau fel obsesiwn, atchweliad, colli gysylltiad ar reality, a'r fam schizophrenogenig. Wedyn byddwch chi'n cynnwys egluro a chefnogi gyda enghreifftiau. So, dyna'ch AA2. Dyn ni wedi cyflwyno AA1 yn y geiriau allweddol, chi'n wedyn cyflwyno AA2.
So enghreifftiau, tystiolaeth, prifeiriau fel cyfnod y genau, datblygiad seicorywiol, libido, fecanwaith, amddiffyn yr ego, uwch ego yr id, narcissistiaeth a dementia praecox. Mae angen I chi cynnwys hefyd enwau ac astudiaethau, so mae'r ddau enw sydd yn ffurfio fan hyn yn amlwg Freud a wedyn from Reichmann, oherwydd mae hi hefyd yn rhywun pwysig iawn yma. Gallwch chi, os ydych chi eisiau defnyddio astudiaeth achos Freud ar Daniel Paul Schreiber I gefnogi. So dyna y cwestiwn cyntaf. Wedyn, nawr dyn ni'n mynd I gymhwyso, because dyma ail adran y cwestiwn. Byddwch chi'n defnyddio triniaethau cyffuriau ar gyfer yr ateb yma, gan ddisgrifio, egluro, cefnogi gyda enghreifftiau a chymhwyso, enghreifftiau fel dopamine, phenothiazine mwyn lleihau symptomau positif fel rhithweledigaethau, sioc insulin a ECT, I drin ffitiau epilepsi a ymchwil dan reolaeth ac effaith placebo gan cefnogi neu cysylltu gwaith Cole et al. A data, a mae yna data a maen nhw yn dwlu ar ddata os gallwch chi rhoi mewn. Wedyn mae gyda ni'r ymagwedd wybyddol, eglurhad cryno, wedyn cynnwys geiriau fel rhithwelediadau, symptomau negyddol, diffyg hydlyddion, rhag ymwybodol amharu ar theori ar feddwl ac yn y blaen. Cefnogi gyda tystiolaeth, symptomau positif a negyddol. Wedyn edrych ar ysgogiadau sydd yn ei achosi, traiad gwybyddol, fflatrwydd affaith, anewyllus, anhedonia, rhag ymwybodol. Nawr I bob un o'r rhain, mae angen ond frawddeg o eglurhad. Paid mynd mewn I fanylder, na gyd maen nhw eisiau gwybod eich bod yn deall ystyr y termau yma. Wedyn cynnwys astudiaethau fel Morrison, Claiborne, Beck a Frith. Does dim rhaid I chi cynnwys pob un yn y math yma ateb, jyst defnyddio doi. Mae doi yn digon mewn disgrifio. So os ydych chi'n glir ar hynny, yr ail rhan yw gwerthuswch. Eto mae dau ohonynt, ac felly rhaid I pwyso am mesur gan I cefnogi gyda enghreifftiau, astudiaethau ac ati. Nid yw'r cwestiwn mynd gofyn am ddisgrifio, so paid gwastraffu eich amser I wneud. Hyn gallwch ddechrau'ch ateb paragraffau gan gynnig eglurhad byr y ddau esboniad mwyn set the scene fel petai. Be sy'n angen felly yw werthusiad ar rhagdybiaeth dopamine a'r anormaleddau adeileddol. So, os ni'n edrych ar dopamine, mae angen I chi gwerthuso a allgennau achosi anhydbwysedd dopamine. So chi'n cefnogi gyda'r gesteithiau. Fi wedi defnyddio efeilliaid, wedyn dadlen I herbyn gyda'r gweithgor Schizophrenia Consortium Genomics Psychiatric. Yr is-teitl nesaf bydd mesur metabolins, cefnogi gyda chysyniadau fel neurotrosglwyddyddion, asid homoffalinig, hylif yr ymenydd, a wedyn cymharu. So pwyso y mesur, ond cymharu ag ymchwil dan amodau reoledig. Rôl serotonin, beth yw rôl serotonin? So cefnogi gyda chyffuriau psychotic convensiynol yn erbyn y rhai anodweddiadol, enghraifft clozapine, a'i heffaith nhw. Wedyn, dopamine ydy yn achos neu ydy yn effaith. Cefnogi gyda tystiolaeth fel sganiau PET, Kopolov a Crook, ond wedyn ei weithreso gan edrych ar y gwrthwyneb sef ystyried amser ac felly dod I gasgliad a'i achos neu effaith yw I. Yr ail un wedyn yw anormaleddau adeileddol, eto yr un trefn. So, ysgrifennwch y ffordd trwy'r is-teitlau yma. Oes modd diblygu'r canfyddiadau yma. So, yn amlwg, mae gwaith Macaulay et al. Yn cefnogi hwn ar bresenoldeb y ventricles. Ei gwaith hefyd ar ffactorau fel oed, rhyw a difrifoldeb y symptomau, oherwydd mae yna gwahaniaeth rhyngddyn nhw. Mae gan Flashman y Green hefyd ymchwil ar grybachiad y cortex. Wedyn chi'n dadlau yn erbyn hwn gan ddefnyddio Macaulay eto ar y ffyrdd mae cleifion yn cael eu hasesu. A mae yna gwahanol lefelau, so mae fe'n dibynnu ar le a phwy. So eto, fel dopamine, a oes yna achos neu effaith I schizophrenia. Cefnogi gyda dadleuon ar ragdybiaeth dopamine, gwaith Leon et al. Ar ddwysedd y meinwe, ymenydd, ond eto yn erbyn dadlau gyda diagnos schizophrenia a meddyginiaeth. Oherwydd nid yw schizophrenia yn gallu dod dan un ymbarel. Mae'r llawer iawn o bobl a anhwylderau gwahanol ac amrywiaeth ar schizophrenia, a dyn ni methu trin nhw I gyd yn yr un ffordd.
So, is-teitl nesaf, nid yw anormaleddau adeiladd yn gysylltiedig â schizophrenia yn unig. So, dwi ddim just gyda schizophrenia. So, mae gwaith roi et al yn dweud hwn. So, mae fe wedi gweld bod rhai ventricles wedi hylaethu a anhwylder deibegwn a schizoaffeithiol. Wedyn chi'n dadlau yn erbyn roi et al trwy ddefnyddio syniadau ar gyflyrau a diagnosis gwahanol. A mae yna rai. A fi'n gobeithio bod chi wedi adolygu neu dysgu y rhain. A wedyn, i orffen, ydy yn neuroddirywiol neu neuroddatblygol. So wedyn byddwch chi'n cefnogi gyda resymau fel wedi achosi gan ffactorau neuroddatblygol, ond defnyddio'r gwrthwyneb i ddadlau yn erbyn gan ddefnyddio gwaith marathon et al. A dyma ni am 2017. So symud ymlaen i 2018, so dyma'r cwestiwn, nodwch a disgrifiwch nodweddion schizophrenia. So nid yw hwn yn cael ei rhannu, mae fe'n 10 marc yn syth. Okay? A wedyn byddai rhai seicolegwyr awgrymu nad yw esboniadau gwahaniaethau unigol yn esbonio schizophrenia yn llawn, gan gyfeirio at y gosodiad ond gwerthuswch esboniadau gwahaniaethau unigol am schizophrenia. So os ni'n edrych ar y nodweddion, wel mae rhain yn hawdd, chi'n rhannu nhw mewn i rai positif a rhai negyddol. So mae angen i chi eto adnabod y symptomau yma, just ysgrifennu brawddeg amdanyn nhw. Mae angen i chi cynnwys Lewandowski et al. Mae hwn yn really bwysig. Okay, so fi wedi rhoi ar y top hefyd, cofiwch cynnwys Schneider rywle. Okay, so cysylltu Schneider. So mae'r un i gyd yn nodweddion a mae fi'n bwysig bod chi'n dysgu rhain. Wedyn, os ni'n edrych ar y gwerthusiad, so mae yna ddau yn y gwahaniaethau unigol, sef wybyddol a seicodynamig. So os ydych chi'n sylwi, nath nhw defnyddio rein fel disgrifiad yn 2017, nawr maen nhw eisiau i chi gwerthuso rein. So mae e'n gwahanol, ond mae yna astudiaethau gwahanol hefyd. So os ydych ni'n edrych ar y wybyddol, so mae gwaith Barch et al yn bwysig iawn, a hefyd praw stwp ffrith. So byddwch chi yn gwerthuso rein trwy gefnogi, wedyn dadlau ni herbyn gyda'r ffaith bod llawer o gamgymeriadau, a ma' yna. Alright, so byddwch chi'n dweud hwn a enwi rhai ohonyn nhw. So ydy yn disgrifiad lleihol, alright? Cefnogi eto gyda ffrith. Mae ffrith yn ffurfio'n really pwysig yn hwn, gyda'r cortex talcennol, ond dadlau yn eto gyda beirniaid ffrith, a mae llawer ohonyn nhw ar gael. So, ydy damcaniaeth yn gynhwysfawr? Wel, dadlau gyda phroblemau fel mwy nag un diffygion gwybyddol, a chi methu cyffredinoli. So, mae pob claf yn unigolyn gwahanol, a mae rhaid nhw cael eu trin yn gwahanol. So, wedyn, model integredig o schizophrenia, mae gwaith Hawes a Murray yn cefnogol iawn ar gynnynau, ond wedyn dadlau gyda'r problemau mae hwn yn achosi. So, dyna'r un wybyddol, a wedyn seicodynamig eto'n Freud. Wel, mae Freud yn hawdd i ddadlau, because mae Freud yn eitha hen ffasiwn y dyddiau hyn. A hefyd, does dim data meintiol ar gael, so ni'n actually dadlau yn erbyn dilusrwydd. Alright? Dim ond syniadau Freud, dyn nhw ddim wedi cael eu profi. So dyna'r paragraff cyntaf i chi. Methu a chynhyrchu triniaeth effeithiol, so wedyn byddwch chi'n cefnogi gyda gwaith Rosen, ond dadlau gan defnyddio gwaith Strupp et al. Cefnogaeth anghyson i famau schizophrenogenig. Eto mae Casanin et al a syniadau i gefnogi hwn. Wedyn, byddwch chi'n dadlau gan awgrymu tuedd yn yr astudiaethau sydd wedi cael ei wneud. Mae yna bach o duedd, dyn ni'n cwestiynu dilystrwydd wedyn. A hefyd, maen nhw'n dueddol o anwybyddu y rôl genetig. So cefnogi gyda ffactor magwraeth biolegol, ond dadlau gan ddefnyddio astudiaethau mabwysiadu gan Heston. So mae Heston yn dangos rhywbeth hollol gwahanol sydd ddim yn gysylltiedig â bioleg. A dyna ni am 2018. Nawr 19, so maen nhw'n rhoi senario i chi, a mae hwn yn holl bwysig, a dyma pam falle fi wedi codi hwn hefyd. Mae rai symptomau wedi bod yn achosi gofid ei rhian, ac mae hi wedi cael ei hanfon at psychiatrydd, mae hi'n dweud i bod yn clywed lleisiau, ac mae hi'n pryderu bod pobl yn ei gwylio hi. Mae ei thad yn dweud bod rhian yn aml yn peidio mynd i'r gwaith, nad oes ganddi diddordeb yn yr hyn sy'n digwydd o'i chwmpas, ac nad yw'n dangos fawr ddim o emosiwn.
Mae e'n pryderu y gall problemau teulu diweddar bod wedi effeithio ar ei ferch. So cwestiwn cyntaf yw, disgrifiwch sut gall 2 esboniad o schizophrenia gael eu cymhwyso at y senario uchod. So mae yna lot fawr o symptomau ganddi. So beth sy'n digwydd yw bod chi'n rhoi y 2 esboniad, un dan symptomau positif a wedyn symptomau negyddol. So eto, mae angen i chi wybod y nodweddion. A mae hwn yn 15 marc. So mae hwn yn mawr, a dyma'r unig un fi wedi gweld hyd yn hyn sydd 15 marc am yr un cyntaf. A wedyn yr ail un yw gwerthuso eto, ond maen nhw'n esbonio seicolegol gymdeithasol y schizophrenia. So os ni'n edrych ar y 2 esboniad, fel dwedais i, mae hi'n clywed lleisiau. So yn amlwg mae hwn yn symptom positif fel rhythweledigaethau lleisiol. Wedyn ar y ffordd arall mae'n de-emotion, so mae hwn yn symptom negyddol fel fflatrwydd affaith. Byddwch wedyn yn mynd ymlaen i'w disgrifio a mae angen i chi gysylltu ar darn. So dyma'r hyn maen nhw eisiau, sut chi'n cymhwyso hwn. Yn anffodus mae rhian yn, neu mae rhian yn. So pob tro dewch nôl i'r senario, i'r darn, neu byddwch chi ddim yn cyrraedd y band top yn eich marc chi. So wedyn gawn ni symud ymlaen i werthuso esboniadau seicolegol, gymdeithasol, so mae yna 2. Teuluoedd camweithredol a ffactorau diwylliannol cymdeithasol. Eto, yr un trefn mae angen. So, fi'n trial cadw i is-deitlau a o blaid ac yn erbyn. Dyma'ch trafodaeth, byddwch chi'n pwyso a mesur. So, dechrau gyda disgrifiad byr, wedyn gwerthuso yn syth gyda cwlwm dwbl, ydy hwn yn achos neu effaith. Byddwch chi'n cefnogi gyda gwaith lim a wedyn dadlu yn ei erbyn. Mae lot o wybodaeth i ddadlu yn erbyn gwaith lim. So, o le daw'r cyfathrebiad cwlwm dwbl? Wel, mae gwaith Cwmans yn cynnig rhyw fath o enghreifftiau a rhyw fath o resymu. Wedyn byddwch chi'n dadlu yn erbyn. Cefnogaeth ymchwil i emosiwn a fynegir, wel mae gwaith Vaughan a Leff yn rili dda, yn cefnogol iawn, ond wedyn mae gwaith Macready a Phillips yn hollol gwahanol, so byddwch chi yn dadle un yn erbyn y llall. Rhannu amgylchedd neu rannu gynnynau, eto defnyddio tystiolaeth y consortium, ond dadlau gyda'r model diathesis straen, so mae un yn pwyso yn erbyn y llall. Wedyn, i'r un ola yw ffactorau diwylliannol cymdeithasol, yr un fath o beth, trefolrwydd byddwch chi'n dechrau y wlad yn erbyn y dre, so gwaith Mackenzie et al yn dangos hwn. Hefyd mae yna enghraifft da o Rwsia a'r schizophrenia araf, hynny yw bod yn treiddio yn araf trwyddyn. So mae angen i chi weld ydy'r gwlad neu'r dref yn gwneud gwahaniaeth mawr a chi'n trafod pwyso a mesur. Be sy'n dod yn gyntaf then? Byw yn y wlad neu byw yn y dref, effaith mae'r 2 yn cael, rhagdybiaeth drifft cymdeithasol, wedyn gyda gwaith Pedersen a Mortensen mae nhw yn dda a gall chi ddadle yn erbyn. Arwahanrwydd cymdeithasol te, achos neu effaith, so mae Van Os et al yn rili dda a mae Jones et al yn rili dda. A wedyn i orffen, ethnigrwydd neu wahaniaeth yw'r ffactor achosol, pwyso a mesur yn erbyn y llall, ydy yn ethnigrwydd neu ydy yn wahaniaethau. A wedyn cefnogi gyda gwaith Boydell et al. A dyma hi am schizophrenia. So fi'n gobeithio bod hwn yn rhoi syniadau glir i chi o beth i roi mewn atebion a beth sy'n bwysig i adolygu. So nawr, fi'n mynd tuag at straen. Stress yw straen. Eto, chi'n defnyddio yr un unedau, nodweddion biolegol, gwahaniaethau unigol, seicolegol gymdeithasol a wedyn dulliau addasu. So mae'r un i gyd yn dod angen dysgu'r nodweddion yn amlwg, gan bod hwn yn codi fel disgrifio. Biolegol yw adrenalin a straen llym a cortisol a straen cronig. Wedyn mae gyda ni gwydnwch a personoliaethau math A a math B. Esboniadau seicolegol gymdeithasol yw digwyddiadau bywyd a trafferthion dyddiol. A wedyn, sut i addasu, ydyn ni'n defnyddio beta atalyddion neu ydyn ni'n defnyddio sut hyfforddiant gwrthsefyll straen. So cwestiynau 2017, eto mae gyda ni senario. So eto, mae angen i chi gyfeirio i'r senario neu at y senario. So yr un cyntaf yn hawdd is disgrifiwch 2 esboniad am straen, gallwch chi defnyddio unrhyw 2 chi eisiau. So byddwn ni'n edrych nes ymlaen.
Wedyn mae senario Gareth. Gareth wedi priodi, symud tŷ, dechrau swydd newydd. Yn y misoedd diwetha, mae swydd newydd yn rhoi llawer. So mae yna lot o wybodaeth yn senario Gareth. Beth maen nhw'n gofyn i chi asesu cryfderau a gwendidau y ddau dull yma, sef bita atalyddion yn ogystal â hyfforddiant gwrthsefyll straen, fel ddulliau i addasu y hyn mae Gareth yn teimlo. So gan i edrych ar sut neu beth i gynnwys. 2 esboniad, so gallwch yma ddewis 2 o unrhyw esboniad. Cofiwch disgrifio yw hyn ac ond 5 marc yr un. Felly paid mynd i mewn i fanylder dyfn. Dyn ni ddim eisiau traethawd yma. Cadwch at egluro, ehangu a chefnogi gyda enghreifftiau tystiolaeth. So AA1 yw hwn a AA2. So paid gwastraffu eich amser. Meddwl am 5 marc 5 munud neu ar y fwyaf 7. Okay? So wedyn, dyn ni'n gwerthuso bita adolyddion a hyfforddiant gwrthsefyll straen. Okay? Cofiwch cysylltu ar darn. Now, mae hwn yn holl bwysig. So eto, byddwch chi wedi adolygu rhain, byddwch chi wedi dysgu rhain yn ôl bita atolyddion, byddwn ni'n dechrau gyda rhain. Manteision o ran perfformio lefelau hun yn adrodd o straen. So mae nefftel et al yn really bwysig. Nath nhw defnyddio ymchwil lle nath nhw cymharu placebo yn erbyn bita atolyddion. A wedyn byddwch chi'n dweud, ond y gwendidau yw, a mae Schweizer et al wedi dod i fyny a lot o wendidau. Wedyn byddwch chi'n edrych ar fanteision ar gyfer agweddau eraill o straen. So Schwabe et al ar tasg labordi yn erbyn amgylchedd a modau'r astudiaeth. Mae hwn yn gwendid efallai. Okay? So labordi ar amgylchedd astudiaeth. Effeitholrwydd hir dymor. Wel, byddwch chi yn cynnwys personoedd math A, so mae angen i chi wybod, a byddwch chi yn, oherwydd mae hwn yn ffurfio yn really bwysig. Byddwch chi eto yn defnyddio therapi seicolegol fel SIT, okay? Yn erbyn straen cronig yn y maes chwaraeon. So mae maes chwaraeon yma yn ffurfio'n really bwysig. Yn amlwg yma, os ydych chi'n sôn am dulliau addasu, mae fe'n holl bwysig bod chi'n defnyddio a chynnwys goblygiadau mersegol a hefyd goblygiadau cymdeithasol. Byddwch chi ddim hyd yn oed yn agos i band top os nag ych chi'n cynnwys rhain. So yn amlwg gyda bita atolyddion mae yna sgil effeithiau. A mae hwn yn mynd i effeithio ar foeseg, mae fe'n ethically yn incorrect i raddau. Defnyddio bita atolyddion i wella perfformiad. So fi wastad yn trafod pwyllgor Olympaidd a fi'n defnyddio Lance Armstrong enghraifft a mae Bradley Wiggins. Mae pobl nawr wedi cael ei dal allan. Okay, so defnyddio hwn. Wedyn mae goblygiadau cymdeithasol, effaith rhoi cyffuriau alldraedded ar prescription. So mae Uwch at al a lot o syniadau ar hwn. A wedyn mae gormod ar prescription. A wedyn mae'r canolfan iechyd a gofal cymdeithasol yn cyfeirio at hwn. Hefyd, meddwl am y cost. Os ydych chi'n really stuck am unrhyw beth i ysgrifennu yn gymdeithasol, meddwl am y cost. Okay? Wedyn mae gyda ni hyfforddiant gwrthsefyll straen. Okay? Effeithrolrwydd, wel mae gyda ni Saunders yn erbyn Shi a Horan. Okay? Pa ran sy'n effeithiol? Wel mae ymchwil Moses a Hollands yn rili dda a grwpiau arbrofol, nath nhw actually defnyddio rhai. So gallwch chi cymharu â dulliau arall sydd. So Fo et al yn edrych ar ymysodiadau rhywiol a PE, ond wedyn y gwrthwyneb yw PTSD yn y fyddin ac iselder. A bydd e'n dda y flwyddyn hon os ydych chi yn cysylltu PTSD a gig a nyrsys a doctoriaid. Mae hwn yn holl bwysig. Dyn ni wastad yn defnyddio'r fyddin i'r lluoedd arfog, ond efallai y flwyddyn hon cysylltu a Covid oherwydd wedyn byddwch chi'n ennill mwy o farciau oherwydd mae'n tystiolaeth cyfoes. Amlwg fan hyn moesegol, okay? Mae yna risg o niwed, pob tro chi'n neud rhywbeth fel hyn, mae yna risg o niwed. A wedyn byddwch chi'n edrych ar sut ar lluoedd arfog, mae yna astudiaeth da gan Keenan a Friedland, a hefyd gan Robson a Mana Capili. Wedyn mae goblygiadau cymdeithasol, straen mewn cymdeithas, a mae maich yn blawn yn really pwysig wrth ystyried hyfforddiant gwrthsefyll straen. A meddwl am yr economi, fi wedi rhoi gig i mewn fan hyn, sef NHS a Blumenthal et al. So dyna 2017, fi'n meddwl oedd hwn yn papur really neis. 2018 te, disgrifiwch 2 ffordd o addasu. So beth maen nhw wedi wneud yn 2017 yw gwerthuso y 2 ffordd. So flwyddyn hon, maen nhw wedi defnyddio fe fel cwestiwn A.
So byddwch chi yn disgrifio bita atolyddion a byddwch chi yn disgrifio hyfforddiant gwrthsefyll straen. So wedyn cwestiwn B yw mae'n bosib esbonio straen o safbwynt biolegol a hefyd o safbwynt seicolegol gymdeithasol. Gwerthuswch esboniadau am straen. So gawn ni edrych beth i gynnwys. So fel dwedes i, chi'n mynd i dweud sut a byddwch chi yn defnyddio bita atolyddion. Cefnogi gyda tystiolaeth. Gall tystiolaeth fod un astudiaeth gyda enw neu un enghraifft gyda enw. So i fi dwedes i newydd dweud bod sut a PDSD a gig a nyrsys a doctoriaid yn rhywbeth really pwysig. A gyda sut mae maich rhymbawn yn holl bwysig. Wedyn gwerthuso esboniadau. So mae hwn yn cwestiwn mawr. So mae rhaid i chi ymarfer wneud hwn a chyfyngu i just rhai agweddau chi'n meddwl sy'n really bwysig, because mae yna cymaint o esboniadau. So fi wedi rhoi fan hyn, yn amlwg, cwestiwn mawr, bydd rhaid felly pwyso a mesur yn erbyn ei gilydd, rhaid cynllunio'r ateb yn ofalus, efallai creu cynllun eich hun ar hwn gan amseru eich hun wrth i ysgrifennu. A gofyn i'ch athro neu athrawes i darllen a marcio fe, fel bod chi yn hapus a fel bod eich athro a athrawes yn hapus. Wedyn 2019, disgrifiwch 2 esboniad seicolegol gymdeithasol o straen, esboniwch yn fyrs sut gall rhain cael ei cymhwyso a gwerthuswch 1 dull o addasu straen. So gawn ni edrych ar hwn. Disgrifio egluro digwyddiadau bywyd. So mae hwn yn neis. Fi'n dwlu ar y testyn yma oherwydd pob dydd mae digwyddiadau ni yn achosi ni straen. A trafferthion dyddiol, okay? So mae'r ddau yn cyd-fynd gyda'i gilydd. So mae hwn yn cwestiwn eitha neis a hawdd i ateb. Ond beth sy'n nawr, mae rhaid i chi cymhwyso. So sut mae hwn yn cael ei defnyddio i cymhwyso? Okay? So mae typo fyna, sori. Egluro a chysylltu enghreifftiau fel blasu. Okay, so fi wastad yn defnyddio hwn. It's savouring the moment. Chi'n neud y mwyaf o funudau, chi'n neud rhywbeth da. So byddwch chi'n defnyddio syniadau Bryant et al. A wedyn cefnogi gyda Bryant, ydy un person a feroff, a ymchwilhyrlu a con yn eitha da a dod i gasgliad. A dyna'r math o beth byddwch chi'n eisiau fyna. So wedyn, beth fi'n neud? O, fi wedi rhoi wrong, hang on. Hang on. Dulliau addasu straen ar bita atolyddion. O, dyn ni wedi wneud hwn o'n barod. Sori pobl, o'n i ddim yn cofio beth nes i. So mae rhaid i chi edrych nôl ar sleidiau 22 a 23 am yr atebion am hwn. Okay, a dyna hi am straen. Nawr y trydydd un, fi'n teimlo fel bod fi'n rhithro trwy hwn, ond does dim lot o amser, ymddygiad troseddol. Okay? Eto, nodweddion, mae rhaid i chi dysgu rein, esboniad biolegol, gwahaniaethau unigol, seicolegol cymdeithasol, a wedyn dulliau addasu ymddygiad yma. So gan i edrych ar hwn, cwestiynau cyn papur 2017, disgrifiwch 2 esboniad biolegol, hawdd ofnadwy. Okay, maen nhw wedi rhoi fan hyn datganiad. Cael ei geni mae troseddwyr ac nid i wneud. Wel, mae hwn yn dadleuol iawn, nag yw e. So gan ganfeirio at esboniad o ymddygiad troseddol, aseswch i ba raddau rydych chi'n cytuno ar gysodiad uchod. So beth sy'n bwysig man hyn, pan chi'n dod i gasgliad, byddwch chi'n dweud ydych chi neu nag ydych chi. A wedyn trwy gydol, byddwch chi'n pwyso mesur. Alright, byddwch chi'n dweud yr wyfyn, ond byddwch chi'n dweud mae hwn yn dangos bod ar y llaw arall efallai gallwn ni dadlau bod. So, 2 esboniad biolegol, un yw troseddoldeb etifeddol, cefnogi gyda tystiolaeth Lombroso a hefyd gyda e-sync. Mae'r ddau yma yn really bwysig. Y dadlen erbyn Lombroso, ond does dim rhaid i chi dadle yma, yw nath e defnyddio i syniadau, creu syniadau yn y 1800s ta, okay? Mae angen i chi hefyd bod yn ymwybodol o efeilliad MZ a DZ a gwybod y gwahaniaeth rhwngddyn nhw. Wedyn, yr ail esboniad biolegol yw rôl o'r amygdala. So mae rhaid chi dod â bach o wyddoniaeth i mewn yn hyn, termau gwyddonol fel niwron, llabed ganol yr arlais, system limbig a hypothalamus, hippocampus, cortex, cyn-talcennol a mwy. Okay, so mae'r un cyntaf yn mwy etifeddol, mae'r ail un yn mwy wyddonol. A wedyn, y trydydd cwestiwn, gwerthuso bod troseddwyr yn cael ei geni. So mae'r cwestiwn yma'n gofyn i chi ba raddau ydych yn cytuno â hwn, falle dyma'ch dadl o blaid ac yn erbyn.
Byddwch yn defnyddio gwybodaeth o'r esboniad biolegol fel etifeddiaeth a rôl yr amygdala. Byddwch yn gwerthuso gan ddefnyddio'r canlynol, so os oedd yn etifeddiaeth, cefnogaeth i waith ymchwil enghraifft brosow, so mae Crow yn cefnogi, mae Mednick et al. Yn cefnogi. Wedyn byddwn ni edrych ar troseddau di-drais, fel Belonging et al. A Findlay, problemau am esboniadau penderfyniadol, byddwch chi'n defnyddio ystyriaeth achos Mobley a Tihonen et al. A Caspi et al. Wedyn mae gwahaniaethau yn yr ymenydd ydy yn achos neu effeithio. Harmon yn bwysig fan hyn, a wedyn the nature-nurture dadle, magwraeth yn erbyn natur. Wedyn wrth i edrych ar y rôl gwyddonol ar yr amygdala a oes tystiolaeth ategol ar gael. Wel, mae Gospic et al. Wedyn efallai cynnwys astudiaethau hydredol Pardini et al. Ydy rhannau arall yn ymenydd yn bwysig? Wel, mae a Rain et al. Yn dangos hwn. A effaith yn anuniongylchol yr amygdala, a mae angen i chi ddod â ymladd neu ffoi. A mae yna gwahaniaeth rhwng gender hefyd yma. Okay, so dangos hwn. Wedyn, 2018, disgrifiwch un esboniad biolegol, a wedyn disgrifio un esboniad gwahaniaethau unigol. So, fel chi'n gweld, mae rhaid i chi methu just dewis ar hyn chi'n dysgu. Yn anffodus, mae rhaid i chi dysgu pob un. A wedyn, yn cwestiwn B, eto mae yna senario gyda Rhys. Mae Rhys yn gweithio mewn sefydliad i droseddwyr ifanc, gwrwod ifanc i wigleentiaid, ac mae ei hymddygiadau troseddol wedi cynnwys gweithredoedd, treisgar a lladrata. So, maen nhw'n gofyn ai rheolaeth dicter neu gyfiawnder adferol gallwch chi defnyddio. A fi'n dwlu ar hwn. So, mae angen i chi dewis yn ofalus, ydych chi'n gwybod rheolaeth dicter yn well na gyfiawnder adferol neu vice versa. So eto byddwch chi yn cyfeirio i Rhys neu at Rhys. Cwestiwn 1 wedi rannu te, esboniad biolegol, so fi wedi wneud hwn yn barod, so gwela'r sleid 32. Wedyn esboniad gwahaniaethau unigol, so byddwch chi yn dewis naill ai personoliaeth droseddol async gyda personoliaeth A B, ond cofiwch hefyd mae yna personoliaeth C, so paid anghofio personoliaeth C, neu byddwch chi'n dod i fyny â ffactorau gwybyddol. Eto gyda'r uchod byddwch chi'n ei disgrifio, egluro a chefnogi gyda thystiolaeth. Gwerthuso wedyn, ai gyfiawnder adferol neu rheolaeth dicter, mae dewis yma, felly dewiswch yn ofalus, hynny yw yr un yr ydych yn fwy hyderus ac wedi dysgu'n drwyadl. Cofiwch gysylltu ar darn trwy gydol. Okay? Mae Rhys hyn, mae clients, mae troseddwyr. Okay? So dyma lle mae marciau gorau yn cael eu cyflawni. So reolaeth dicter, llwyddiant i hwn. So mae Taylor a Novaco yn rili dda. Maen nhw'n dweud bod yna lot o lwyddiant i reolaeth dicter. Yn yr hyn mae therapiau yn cael eu defnyddio. Lipsy hefyd. A Howells et al. Ond eto, chi'n wneud ar y llaw arall, mae yna cyfyngiadau, a mae gwaith Blacker et al. Yn dangos hwn yn ogystal â Howells a Day. Wedyn mae yna perthnasau rhwng dicter, ymosodedd a throseddu. So mae Louisa a Louisa Fanw yn rili bwysig yma. Eto mae Howells yn godi ei ben, so mae hwn yn hawdd because mae Howells yn godi ei ben trwy gydol. Eto, goblygiadau moesegol a chymdeithasol holl bwysig. So, cod moesegol, alright? So mae angen i chi edrych ar proffesiynolion reoli dicter a thrais yn y cartre. Gwrthdaro i therapydd, mae enghraifft y carchar enghraifft. Okay? Maen nhw'n defnyddio y systemau yma mewn carchardau. Goblygiadau cymdeithasol, mae'n teision i ddefnyddio carchardau a goblygiadau ariannol sydd. Wedyn mae gyda ni cyfiawnder adferol, yr un system, yr un strwythur, ydy yn effeithiol. So gyda hwn, mae angen i chi pwyso a mesur y dioddefwr yn ogystal â'r troseddwr. Okay? So mae gyda ni cynnwys cyngor cyfiawnder adferol y Deyrnas Unedig a chymharu gyda pwyllgorau mewn gwledydd eraill. So mae hwn yn holl bwysig, oherwydd mae gwledydd eraill yn defnyddio systemau gwahanol. So fi wastad yn edrych ar Sweden a Scandinavia, a gwledydd Scandinavia, because maen nhw'n defnyddio ein llawer a gyda llwyddiant. So mae heddlu Avon yn Somerset hefyd wedi defnyddio fe, so mae yn holl bwysig iddyn nhw, ond chi'n dadle gyda Dignan. So ydy yn effeithiol o ran lleihau trosedd, cynnwys gwaith Sherman a Strang, ond dadle gyda data o'r cyngor cyfiawnder adferol y Deyrnas Unedig. A oes na dewis. So ydych chi'n dewis y troseddwyr, ydych chi'n dewis y dioddefwyr. Wedyn byddwch chi'n cynnwys gwaith Zia,
A eto, moesegol cymdeithasol, wel, mae angen i chi ystyried niwed seicolegol a phroblemau hyd dymor y dioddefwr. A troseddwyr, ydyn nhw'n dioddau cywilydd, neu hyd yn oed, maen nhw jyst yn gwrthod. So mae hwn yn effeithio ar os mae hwn yn parhau. Goblygiadau cymdeithasol yn amlwg mae yna cost, because mae rhaid yn nhw creu systemau mwyn cynnal a cyfiawnder. Hefyd mae cynghorwyr a therapydd yn mynd i mewn i'r carchardau. So mae angen i chi edrych ar y gymuned hefyd, cylchoedd heddwch yn erbyn falle pobl fel gwaith Wilson et al. A wedyn y flwyddyn ola yw disgrifiwch yn fyr nodweddion ymddygiad, okay? So mae yna lot. Okay? Disgrifiwch un esboniad seicolegol cymdeithasol, a wedyn bydd rhai seicolegwyr awgrymu mae unig ffordd o ddeall ymddygiad troseddol drwy gyfuniad o esboniau gwahanol, gan gyfeirio at y gysodiad hwn gwerthuswch esboniau o ymddygiadau troseddol, sydd yn eitha gas ar y moment, a gofyn ni weld pam. So, prif nodweddion, mae yna restr. So, yn fy marn ni, dewiswch ar y fwyaf 6. Okay, because mae hwn yn 5 marc. So paid meddwl bod angen i chi cynnwys bob dim. So mae angen i chi dewis y rhai sy'n gwneud mwy o synnwyr i chi a just dweud dyma rein, eiddo rheibus, sef enghraifft. Twyllu sicrhau eiddo, ond paid ysgrifennu nhw fel rhestr. Mae angen i chi ffurfio brawddegau neis a cael eich ateb i llifo. Wedyn, un esboniad seicolegol, dewis o 2. Chi'n naill ai'n gallu defnyddio theori gysylltiad gwahaniaethiol, Sutherland, neu cymdeithasoli rhywedd, eto mae Sutherland yn bwysig. Okay, so ydy bechgyn neu merched wedi eu cymdeithasoli'n gwahanol. A wedyn y sleid ola, esboniadau o ymddygiad troseddol, yn amlwg mae hwn yn cwestiwn mawr. Felly bydd rhaid pwyso a mesur yr esboniad yn erbyn ei gilydd, rhaid cynllunio'r ateb yma'n ofalus, a efallai creu cynllun ei hun ar hwn gan amseru eich hun wrth i ysgrifennu. So eto, dwi'n awgrymu ysgrifennu y cynllun, dangos i athro neu athrawes, gweld os maen nhw'n cyd-fynd gyda'ch ateb chi, a wedyn byddwch chi'n hyderus wrth wynebu. Yn anffodus i chi, does dim dewis o unrhyw destun yn y papur yma. So os ydych chi yn cael cwestiwn mawr fel hyn, mae rhaid i chi ysgrifennu. So does dim opsiwn. So fi ond wedi canolbwyntio ar 3 uned, fi'n gobeithio bod un ohonyn nhw o leia yn un chi wedi astudio yn y dosbarth. Ni, os ydych chi wedi astudio'r gweddill, defnyddio yr un tacteg yn ôl ateb y cwestiwn. Cofiwch y prif geiriau a'r gorchmynion, disgrifio. Cofiwch, does dim rhaid ysgrifennu llawer yn disgrifio, mae fe fel ar yn 5 a 5. So cymryd ar y fwyaf 10 marc yr 1, 10 munud yr 1, ond fi ddim yn ystyried. Fi'n dweud wrth disgyblion fi, os mae yna 5 marc, 8 munud mai. So, felly wneud hwn. Cofiwch gyda, os ydych chi yn dadle yn y diwedd, mae angen i chi dadleuon moesegol a chymdeithasol. Mae'r rhain yn holl bwysig hefyd. So, fi'n gobeithio bod heno wedi bod o werth i chi.